もっと日本語上手だったのにと思うんだけど、どうしたの今日。悪いけどちょっとアイスクリーム買ってきて。ダメ？そう？わかりました。じゃあ誰かボランティアお願いします。あ、そらちゃん。It's very pretty. It's kind of like confetti, but it's messy confetti. I guess confetti is messy, so it works. Not bad. I'm not sure what I was expecting, but better with the ketchup.